urwatil usqa lam bisa malah wallahu sabiun alaihi Allah waliyul ladzina amanu yurjuhum minas zulumati ilan nur walladzina kafaru awliya mustaqim yurijunahum minan nur ilan zulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah fayaghfir liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La ilaha illallah, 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 la ilaha la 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 Allah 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 Allah.